имҩаԥысит. Ари аҩымш ирылагӡаны хҩык ауниверситет аусзуҩцәа, аԥсуа бызшәа акафедра, афакультет бжьаратәи акафедраҿы аус зуа хҩык аӡӷабцәа, аҿарацәа, акыраамҭа изҿыз рус нагӡаны, акыр шықәса аџьабаа аздырбалахьаз аҵыхәтәаны инаганы, аихшьаала ҟаҵаны, ирыхьчеит акандидаттә диссертациа. Уи даара ҳзеигәырӷьо усуп, иаҳаракгьы ҳаигәырӷьоит, избанзар, аԥсуа бызшәа аҿиареи аиқәырхареи аԥсуа бызшәа аԥеиԥши ирыдҳәалоуп. Иацы ирыхьчаз акандидаттә диссертациақәа Аҳәба Асҭандеи Цәеиба Любеи иазкын аҭагылазаашьа ақыҭаҿы ишыҟоу иахьатәи ҳаамҭазы, ақалақь аҿгьы. Иҭҵааны, наукала иазнеины, ҵаарадыррала ирылшеит иҟоу аҭагылазаашьа азгәаҭаны алкаақәа рыҟаҵара. Ари анаҩс аԥеиԥш аԥсуа бызшәа аизҳаразы, аҿиаразы, ашьақәырӷәӷәаразы аԥсҭазаараҿы акыр зҵазкуа акоуп. Избанзар, убри ашьаҭала еиҿукаар ҟалоит, азин унаҭоит, апроблемақәа иҟоу еилкааны иҳадыргалеит, убри ашьҭахь ҳара иаԥаҳҵароуп убри аҩыза, даргьы ҿыц абри аҵара ус знапы алаку, абри аҭҵаара ус, алингва еилкаара, иара асоциолингвистика аганахьала иҟаз, ирылшоз зегьы, иахьа аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо аҭагылазаашьақәа зегьы азгәаҭаны, иҳадыргалаз аматериал ахархәара аҳҭар ҟалоит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус знапы алаку, аԥсуа бызшәа аҭҵаара знапы алаку, арҵага шәҟәқәа ԥызҵо реиҳау аҵараиурҭаҿы, ашкол аҿы, ашколтә система иаҵанакуа рҟны абарҭ зегьы цхыраагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа изыхьчоз Риҵа Сақаниаԥҳа, ҳара ус ҳгәы иаанагон, аԥсуа бызшәаҿы ахьыӡҟа даара имариоуп. Ари иаҵанакуа иаҳа ихьанҭоуп аҟаҵарба ҳәа ус агәаанагара ҳаман, аха иаҳнарбеит ари ахьчара ахьыӡҟа даараӡа иеилоу, категориала ибеиоу, аформақәа рацәаны ишьҭызхуа, аформа зыԥсахуа, ажәа форма зыԥсахуа категорианы ишыҟоу, жәаҳәахәҭаны ишыҟоу. Усумҭак аҿы, ҭҵаамҭак аҿы еидкыланы иаалырԥшит. Аԥсуа бызшәа акафедра, афакультет бжьаратәи акафедра имҩаԥнаго аҭҵаарадыррақәа зегьы, иара убас арҵаҩратә усурахкгьы, иахьынӡа алшо, иахьа аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо арҵаратә методқәа алагаланы арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, аҿар рҟынтәигьы иахьа ҳрықәгәыӷуеит, ҳа ҳзыԥсахуа рацәа иџьышьоуп, иҳаҵагылан иҟоуп. Убри рызегьы ирыхьчар ҳҭахуп. Уи азын ауниверситет аиҳабыра анапхгара иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, еиҳаракгьы раԥхьаӡа даргыланы ауниверситет аиҳабы Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Есымша гәыҵхас имоуп, аӡӷабцәа ианбалго, ианбарыхьчо, аҳа бааԥсы, ишәырлас, ишәырлас ҳәа абас есқьынагь дҳадгылоуп, гәык-ԥсыкала дҳацхраауеит.